الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Хириял диналъул вацал ва гьединанго диналъул яцал, нилъеда лъазе кколелдасан ккола Аллагьас ракьалда лъураб низам букӀи. Ва гьеб низам щибин абун цӀеханани, гьеб низам кке Аллагьас бусурбанав, бусурбанав гурев батӀа гьавичӀого, гьиммат кӀваралда рекъон Аллагь вукӀи дуниялалъул рукъов жинца киназего кьолевлъун. Ва гьеб Аллагьас Къуръаналда жаниб жинца гьеб рехсулеб бугелда релълъун сурату Исраалда жаниб: بسم الله الرحمن الرحيم. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا абун. Жинца кӀиязего кьулила, бусурбаназеги кьулила, капуразеги кьулила, ритӀаразеги кьулила, тӀекъазеги кьулила, киназего кьулила доз тӀалаб гьабиялда, бусиялда банин абун. БитӀараб бусарасе битӀарабги кьулила, квешаб бусарасе квешабги кьулила, ахир Аллагьас жалжалазул гӀамалалда рекъон жаза гьабизе букӀигун цадахъ. Ва гьеб ккола Аллагьас ракьалда лъураб цо низам, цоги низам Аллагьас ракьалда лъураб гьеб ккола, лъикӀаб гьабурасе лъикӀалдалъун жаза гьаби жинца, квешаб гьабурасе квешалдалъун жинца жаза гьабиги. Ва гьеб нилъеда лъараб заманаялъ, жакъа къуялъ нилъеда тӀаде рачӀулел балагьал гьел киналго абуниги гьеб ккола нилъеца тараб адабалъ жал тӀаде рачӀулел. Нилъ Аллагьасул диналдаса рикӀкӀалъиялдалъун жал тӀаде рачӀулел. Гьебги Аллагьас сурату Али ГӀимраналда хъвалелдасан ккола 182-абилеб аяталда жаниб. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. Гьеб кколила нужеца гьабураб гӀамалалъухъ нужее гьабулеб жаза. БетӀергьан Аллагь гьечӀила жинца жиндир лагъзадерида зулму гьабулевлъун абун. Абизе бегьила, цере кӀалъараз бицухъе пуланав-пуланав гӀалимчи чӀванин дос щибинха гьабураб абун. Нилъеда лъазе ккола, нилъ рукӀи 1400 соналъ хадуб авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вахъаралдаса. Ва аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас умматалъе щибго тун гьечӀеблъи баян гьабун гуруго. Ва гьелдасан кколеб хӀадис аварагасдасан бицулеб бугеб саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, ахир заманаялъ рукӀизе ругел фитнаби, балагьал рицулаго, аварагасда цӀехолеб буго саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда: «أنهلك وفينا الصالحون؟» Ниж гьеб заманаялъ гьалаклъулищила, нижеда гьоркьор лъикӀал чиги рукӀун ругеб хӀалалъ, жакъа нилъеда гьоркьор вализаби, шайихзаби абухъе, гӀалимзаби абухъе. Аварагас абураб ккола саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьалаклъулила кида, إذا كثر الخبث, чуруклъи цӀикӀкӀараб заманаялъ. Чуруклъи цӀикӀкӀараб заманаялъ доб чуруклъиялъул баракат гьечӀолъи дол лъикӀазеги щун. Гьеб ккана сабаб 17-абилеб соналъ Дагъистаналда гӀалимзаби чӀвай. Дол гӀалимзаби гӀадада дол чӀвачӀо. Нилъ рукӀине рекъоларо цо лъимер хварай эбелалъул мисалалда, жаназаялда тӀадеги къулун жий гӀодулей, амма жинда лъалеб гьечӀеб щедав лъимер хвараб абун. Жинца жиндир кӀиабилеб, лъабабилеб лъимер гӀаги цӀунизе букӀизе. Гьелъ ккана сабаб нилъ къуйдаса къуйде квешлъиялде иялъеги ще, доб лъазе бокьулеб гьечӀо щейин абунани, доб хурхун батулеб бу жив-жив чиясул лаззаталда, жив-жив чиясул шагьаваталда, жив-жив чиясе бетӀерлъи бокьиялда, жив-жив чиясе чорхол рахӀат кеп бокьиялда, гьеб ккана сабаб цоясул анашаялда хурхи, цоясул гьекъел-мехтелалда хурхи, цоясул проституция, квешаб тӀабигӀаталда хурхи ва нилъеда гьоркьов къамиш гӀадин гӀумачӀулел квешал тӀабигӀатал рукӀиги. Гьеб жо нилъеда лъангутӀи ккана сабаб, нилъ гӀемер гаргадигун цадахъ, мажлисал гӀемерлъигун цадахъ, мадрасаби гӀемерлъигун цадахъ, нилъер рикӀкӀен Дагъистаналъул 94% бусурбаби рукӀигун цадахъ, нилъ цогиязе мисалиял рукӀизе кколел рукӀигун цадахъ, нилъер щибго цогиязе мисалалъе жо букӀунгутӀиялъул гӀаламатаздасан. Нужеца хал гьабе, бусурбанал гурел, Россиялъул регионалда чӀвалищ жакъа Дагъистаналда бусурбабаз бусурбаби чӀвалебгӀан къадар гӀадамазул? Сунца гьелде? Балагьеха, сунца рачулел ругел, я бетӀерлъиялда гьеб хурхун батула, я гӀарацалда гьеб хурхун батула, ва гьоркьор ругел цоги-цоги мекъи-мекъиял идеологиябазда гьеб хурхун батула, ахир жиндир гӀарцуде я кӀудулъиялде жиндир щулеб. Ва нилъеда лъазе ккола, исламияб дин нилъеца кквезе бегьунгутӀи лозунглъун, дов цо депутатас каранда чӀвалеб дов цӀвадул мисалалда, жив цо пуланаб партиялъул вуго, жив цо пуланаб партиялъул вуго. Жив-жив чиясдаги лъачӀого доб цӀвадуда гъоркь жинца цӀунизе кколел шурутӀал. Исламияб динго гьеб ккола лъабго жоялда жиб гӀуцӀараб. ГӀакъидаялда жиб гӀуцӀараб аслу нилъее имамзаби Аллагьас кьуралда релълъун АшгӀари абун ва гьединго ал-Матуриди абун. Ва щиб нилъеца гьел имамзабазда гъоркь цӀунулеб бугеб ва кин нилъеца нилъер наслабазда гӀакъида малъулеб бугеб? ШаригӀат босани, шаригӀаталъул имамзабини ШафигӀи мазгьабалъул рукӀигун цадахъ, мадрасаби рагьун чанго санал игун цадахъ, жакъаги нилъеда ратула чанги алхӀам битӀун цӀализе лъаларел гӀадамал. Неца абуларо гӀаммаб халкъалъулъ мадрасаялда жаниб цӀалулезулгицин какилъ рахъидал батула ахтӀал. Сунца? Бичча-бихъанте гьабиялъ. Сунца? Мекъи цӀаланиги дов чияс султӀа кӀудулъи щулеб батиялъ. Гьиммат, кӀвар гьечӀолъи гьеб ккана сабаб, цогидазе Аллагьас кьуниги нилъее кьунгутӀи. Аллагьас нилъедаги абулеб букӀун бугеб хӀалалъ, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا». Жинца киназе кьулила, дуниялалъул рукъу жиндир нигӀматал ругила столалда тӀад бугеб тӀагӀамалъул мисалалда, бусарас бусулеб, бусичӀес бусулареб. Гьелъ нилъ балагьани, жакъа нилъеца гьиммат кьулеб бугищ Аллагьасул диналде, нилъеда гьеб батуларо. Нуца хал гьабе, космосалде вахизе кканани, щиб дов чияс захӀмалъи бихьизе кколеб? Цогидаб дуниявияб кӀудияб тӀадегӀанлъиялде щвезе кканани, кигӀан досул бетӀер унтизе кколеб? Ва гьединан бетӀер хӀакъикъаталда нилъер жал-жалазул унтулеб бугищ исламияб диналъе? Гьезиги гьечӀого нилъеца гӀицӀаб магӀихъаналъул магӀи гӀемерисез, неца абуларо киназго гӀемерисез гьабиялъ, нилъер рекӀелъан бухӀиги гьечӀого, нилъеца гьабулеб гӀамалалъулъ баракат лъунгутӀи нилъеда лъазе ккола якъинаб жо букӀи. Ва гьелъ абуна Инхоса ГӀали-хӀажияс, жиндаса Аллагь разилъаяв, захӀмат бихьичӀого бачӀин букьарас бекьичӀого лъилъе нилъ гьечӀого хурин абун, ай нилъедехун руссун. ТӀарикъат бусанани нилъеца гӀемер бицулеб тӀарикъат, тӀарикъат, тӀарикъат лъикӀаб жо буго, валлагь, гьелъ гурони чи гьавизеги гьавуларо. Амма нилъее доб бицун, долъ нилъее жо кьоларо, нилъеца доб кколеб гьечӀунани. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвалелдасан ккола, мурид кколарила устарасдалъун чӀухӀулев чи. РачӀана нилъ гьаб ЧӀарада районалде жанире, чӀухӀулев вуго Мамади-Биручиясдаса, къуддиса сирругьу, ШугӀайбу Багиниясдаса, къуддиса сирругьу, МухӀаммад ТӀаркъарахъиясдаса, къуддиса сирругьу, нилъер гӀамалалъухъ балагьидал, кӀал гуруго нилъер, нилъ гӀамалалдалъун чӀухӀизе жо дагьаб гурони батулеб гьечӀо. Жиги-жуги додинал имамзаби жанир рахъарал русаби ратулел дибирцин гьечӀого, вугониги цо къуялъ вукӀун кӀиабилеб къуялъ араб гьадинго колхозалъул мисалалда. Балагье цӀулде, балагье цоги бакӀалде жанире. РачӀа нилъ, нилъецаго нилъго махсараде кквечӀого нилъ рукӀине алифалда а абулелъун, биялда би абулелъун, тиялда ти абулелъун рукӀизе, гӀели нилъее жакъа лъизагӀа нилъецаго нилъго махсараде ккурал. Сунца нилъ гьелде ккарал? Гьиммат гьечӀолъиялъ. Хат гьадинасеб росу бусанани, букьарал русабаз школа батула низамияб куцалъ хӀалтӀулеб. Мадрасалде рачӀулел дагьал чи гурони ратуларо хӀакъикъаталда школалде дандеккун. Уйищха дуниялалдасаги Аллагьасул дин дагьаб бугеб? Уйищ нилъехъе дин бусун рачӀарал асхӀабзабаз гьеб учузаб жо нилъехъе бусун бачӀараб щибго гъин гьабичӀого? Ва гьеб буго нилъ тӀадчӀезе кколелдасан. Ал-Имаму ШафигӀи жив вукӀарав вуго 1200 соналъ цебе, гьаб неца бицулеб жо ал-Имаму ШафигӀияс диваналда хъваралдасанги ккола. نعيب زماننا والعيب فينا, нилъеца заманиялда гӀайиб чӀвалила, гӀайиб нилъелъги букӀун. Нилъее доб бокьулеб гьечӀуще нилъ гӀадинасел адвокатал жив-жив жинди-жиндир напсалъе цучин ватулар. Цогидаб ишалъе адвокат къварагӀулев ватани, нилъее нилъер напсазе къварагӀулар. ГьечӀеб бакӀалдаги гӀузру досул батила. Какде ще вачӀичӀев абунани, азарго батӀияб жо дос бачила ва эце цогидаб. «Ва ма ли заманина гӀайбун сивана», нилъ ругел заманаялъе гӀайиб гьечӀила нилъ гуруг, нилъ ругила кинабниги гӀайибалъул бетӀергьаби. «Ва нагьжу за замани бигъайри занбин», щибго гӀайиб гьечӀого заман нилъеца какулила. Заманха, заманха, заманха ин абун. «Валав натӀакъа заману лана гьажана», заманаялъе мацӀ кьун букӀаран долъ нилъ какиланила, жиб доб умумул нужер рукӀараб заманаялъги рукӀанин, добго бакъги добги муцӀги бугин нуж ругин хварал жиб гурин хвараб бугеб абун. «Ва лайса зиъбу яъкулу лахӀма зиъбин», бацӀица бацӀил гьанкуларила. ШафигӀиясул рагӀи: «Ва яъкулу багӀдуна багӀдан гӀияна», нилъецайила тӀатун цуял цуяз ккулел ругила. Нилъеда бихьана дуниял султӀа-бетӀерлъи сабаблъун кин умавиюнал гӀаббасиюназ кварал, кин гӀаббасиюназда хадур рачӀарал цоги-цогидал кварал, кин ахиралда ад-давлатул ГӀусмания ккун ахиралда биххунараб Ататуркихъе ккараб, ахиралда нилъги хутӀараб щибго нилъее, тӀадегӀанлъи гӀиззатги гьечӀого цо авлахъалда гӀицӀагъун эхетарав чиясул мисалалда щиб гьабилев лъаларого хӀайранго. Сунца? Дурго исламияб дин бокьунгутӀиялъ. Аллагьас алжаналда сверухъ гьарун вугила макаригьал бокьуларебщинаб жо, гьадаб тун гурони досие алжан щоларила. ЖужахӀалда сверухъги шагьаватал лаззатал гьарун вугила нилъее бокьулеб долда къвалба нилъ ругел. Жакъа къуялъ нилъехъ балайдал нилъ гьеб рахъалда ратула гӀемерисел. Хадуб хъвадулеб ккола ал-Имаму ШафигӀияс. «Лабисна лил хидагӀи мусухӀал заънин», гьеб ккола ШафигӀиясул рагӀи 1200 соналъ цебе. Нилъецайила макру-хӀилаялъе цӀел доб гӀиялъе жоялъул цӀуку тӀад бугила ретӀун. «Фавайлу лил мугъири иза атана», балагь бугила нилъехъе тӀаде кӀанцӀун чи вачӀараб заманаялъ. Диянатуна нилъер дингийила ат-тасаннугӀу, гьеб кколила гьечӀеб жал гьаризе лъугьи, ва тараи рихьдае жал гьариги, кинабго гӀемерисеб абуниги, рихьдае батиялъ Аллагьас долда жаниб асар лъулеб гьечӀуще, ихласалдалъун бачӀараб гӀибадат гурого Аллагьас къабул гьабунгутӀиялъ, Инналлагьа тӀайибун, Аллагь вугила вацӀцӀадав, ла якъбалу илла тӀайиба, бацӀцӀадаб гурони жинца къабул гьабуларин абун. ФанахӀну бигьи нухадигӀу ман ярана. Нилъ ругила, нилъехъ балагьарав чи нилъеца гьелдалъун куккулевлъун. Жакъасеб къуялъ нилъее къваранани нилъ ругел тупикалдасан ручӀиз. Нилъеда церехунарал къарнабазул гӀалимзабаз нилъеда ахӀулеб буго нуж нахъ руссайила, нуж мекъи кканила, мекъи анила. Нуж рачӀайила ниж рачӀараб нухалдасан. Довго МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи вачӀараб нухалдасан гӀалимзаби ратанани. Ва гьединанго лъикӀал гӀадамал ратанани, лъикӀал гӀадамал рачӀараб нухалдасан гьелдасан гурони нужее хвасарлъи гьечӀин абун. Нилъецаги щибин абулеб? Нилъецаги абулеб гьеб нижее бокьан гурила. Нижее бокьун бугила нижеца гъутӀул рухди Европаялда чӀезе. Цинги дол гӀаркьелаби нилъеца цӀан, дол умумузул русабалъеги дол умумузул хӀая-нич нилъеца бетӀиз. Нилъеда дозги абулеб букӀун бугеб хӀалалъ гьеб нужее щоларила, нужеца гьеб гъутӀул рухди гьезул ракьалда чӀун гуронин абун. Гьеб буго жакъа бугеб дагӀба. Гьеб дагӀбаялъ щвана нилъ гьанире, жеги нилъ инеги руго цере хвечӀого хутӀанани. ЧӀаго хутӀаразда гьеб бихьила, хун араздаги гьеб бихьизе бугелда релълъун Аллагьас жодое кьураб къуваталдалъун. Сулайман гӀалайгьиссаламасул заманаялъ дов цӀад гьаризе вахъанила. Досда цӀунцӀраб батанила нахъехунги бегун зудубе квералги ритӀун жинца дугӀа абулеб: «БетӀаллагьила, гьаб гӀадамал лъимаца гьарурал зулмабаз дуца бакъ бан бугила, жал дур загӀипал лагъзал ругила, нижеда гурхӀайила, гьазухъ балагьун нижее зулму гьабугейин», – абун. Сулайман гӀалайгьиссалам нахъвуссанила, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвавухъе. Доб цӀунцӀрадул дугӀа Аллагьас къабул гьабунила, гьелъ нилъеца дугӀа гьабичӀониги Аллагьас цӀад базе бугин абун. Нужеца хал гьабе жакъа кин нилъеца ракӀ бухӀулеб бугеб. Нилъер мунагьаз ва кида ккараб лъаралъиялдаса Шамильский районалдеги Хьаргаби районалдеги пихъ бачӀилин бичизейин абун. Гьеб нилъер умумузул заманаялъ букӀараб нижеда лъаларо. Жиги-жуги нилъеца додин какулев коммунистазул заманаялъгицин гьеб балагь Аллагьас нилъеда бихьизабичӀо. Дин биччараб гӀоларо дин. Чиясе эркенлъи кьураб гӀоларо дов чиясе радакье вахъизеги бокьулеб гьечӀунани. Шагьватал лаззаталги тезе бокьулеб гьечӀунани. Аллагьасул авамираздаги нахъвилълъине бокьулеб гьечӀунани, биччая щиб чиясе кьезе бугеб, довго хурив, довго Муса вугунани дов. Гьеб ккола нилъеда лъазе кколелдасан. Гьел тӀарикъаталъул машайихзабаз байтазда хъвалелдасан ккола, замана квешлъунилан копой хабарги бицун, бухӀулеб буго халкъалъ бакъварабги гӀатӀкӀуяб. ГӀаламалда ццин бахъи нахъ чӀвазе хӀужа гьечӀо, хӀатта дуниял багъари балъаргъулелцин руго махсараде ккун. Балагь тӀаса босулеб тӀабигӀат гӀамал гьечӀо, гьеб ккола 15 сунат церего хъварал байтал, жакъа хъвазе рукӀаралани жеги тӀаде цӀикӀкӀизаризе рукӀарал. ГӀажаиблъи хӀикмалъи хӀакимас гьалда тани гьадинги нилъ таниб хӀикмалъи бугила. Гьуруца зарал кьи, ракьал тӀун гъуркье рачӀин, чанги гӀаламат буго гӀакълу бугел кантӀизе кантӀулел чи ругунани. Нилъ кантӀизе нилъеда рекӀеде гьечӀо. Ракъул балагьал тӀами тӀупан тӀун гьалаг гьари, гьебги гӀелаан хӀикмат хӀисаб гьабун букӀани, бусурбанав чиясе чорхое хӀарамлъарал чанги гӀузраби руго гӀадамазда кӀучарал абун. Ва гьеб ккола нилъеда лъазе кколеб жакъа нилъ ругел заман хал абун. Амма жакъа нилъер гӀемерисез бачулеб жо, гьедин бажаруларила, замана хисун бугила, гьедин гӀадамаз рикӀкӀуларила, малъуларин абун, гьелъул хӀакъалъулъги машайихзабаз хъварал байтал руго, нилъеда дол ричӀчӀуларел, ще, нилъ шагьаватаз мехдун рукӀиялъ, аб дуниял чороклъун чулпат лъугьун бугилан, чахьилъе кьили биччан хьвадизе бегьуларо букьу-букьухъе. Заманаялда рекъун гьавудизе кколилан дуцаго фатва гьабун гӀелмуги тӀубалареб шаргӀалъул хӀудудал рукӀулила чияс цӀунизе кколел. Заважиралда жаниб Ибну ХӀажарил Гьайтамияс хъвалелдасан ккола, 15 жо чияс гӀадамаз гьабунани Аллагьас балагьал тӀаде риччалеб. Щиб гьеб? Нилъ балагьараб заманаялъ. Гьеб ккола тӀуцебесеб المغنم دولا, буцӀцӀи лъугьунила цо хасал бечедал гӀадамазул хъатикь, долъул хӀакъалъул агьлуялдаса жодоца гьеб ккун, закагӀат бахъичӀого, цогидал кьезе кколел хӀукъукъал жодоца тӀурачӀого. والأمانة مغنما, чияс чиясухъе аманаталъе жо кьунани дос дов гъаниматлъун кквелила хиянатал гьарун. Вилълъа кье цо 100 000 гъурущ бищун лъикӀав абулев диналъул вацасухъе, лъагӀалидасан нахъвуссун босилин абун чамасда гьеб цӀунун батила гьединан. Нилъеда бихьулеб буго чан диналъул вац гӀарац сабаблъун цоцаца чӀварав, чан диналъул вац гӀарац сабаблъун цоцалъ вагъарав нилъеца цогидалде гали тӀамичӀониги. Гьединанго والزكاة مغرما, закатги лъугьунила гӀадамаз бахъуларев гӀадамазе бакӀаб жолъун. Жакъа къуялъ ресалда ругел гӀадамаз закат бахъулеб букӀараб анани, Дагъистаналъул ракьалда нилъеда мискинав чи вихьулароан. Нилъеда гӀаксалда бихьулеб буго жив-жив чияс хӀалтӀизабулеб исраф, жив-жив чияс бамачулеб гӀарац, хуриб жиб бижулеб чӀахӀ гӀадинан, жинда лъачӀого, 63 суналъ нилъер умумуз чангиязул мугъги кӀичӀун данде бакӀарараб буцӀцӀи доб букӀи гӀадамазул хӀукъукъал ругел. ГӀарац бихьидал дов чи гьаклъун дов хӀукъукъалдаса арав. Гьев чиясда лъазе ккола гӀелму бугони гӀелму бокьухъ гьабизе дихъе кьун гьечӀеблъи. ГӀарац бугунани гӀарац бокьухъ гьабизе кьун гьечӀеблъи. Сахлъи бугунани сахлъи бокьухъ гьабизе кьун гьечӀеблъи, гьеб букӀи Аллагьасул аманат, цо къуя жив-жив чиясдасан цӀехезе бугеб. وأطاع الرجل زوجته وعق أمه. Чиясила жиндир гьудуласе лъикӀлъиги гьабун, эбелалъе гӀакъуба гьабураб заман гьелъги балагь тӀаде бачӀулила. Кин нилъеца жакъа умумузул адаб гьабулеб? Нилъер умумузул заманаялъ гьаб ЧӀарада районалда жаниб дом престарелых абун рукъ букӀанадай? Кидаго гьеб букӀичӀо. Жакъа Дагъистаналда буги дом престарелых абун рукъ? Буго. Гъура щал-щал ратулел? Жиб-жиб районалдаса цо-цоял ратула гъура. Дов заманаялъ шаргӀалъ дов чи цӀунулаан бусурбанчиясул хӀакъ. Жакъа нилъеца бусурбанчияс бусурбанчиясул цӀунизе кколеб хӀакъ цӀунулаеб гьечӀо, Ва гьелдаго хадуб нилъеца цӀунилищ инсанас инсанасул цӀунизе кколеб хӀакъ? Тарихалде балагьидал нилъеда батула доз хӀайваназулгицин кин хӀукъукъал цӀунулел рукӀарал абун. وبر صديقه وجفا أباه, гьудуласе дос лъикӀлъи гьабилила эменги рехун тун жинца. Цо гӀарабазул къисаялда бихьизабулеб буго, эменги васги гӀодов чӀедал херав эмен, инсуца цӀехолеб буго васасда гьагъалда цӀар щибин абун. Васас абулеб хӀинчӀин абун. Гьаниб чӀана доб хӀинчӀ, гьала цӀар щибин абулеб, хӀинчӀин абулеб. Лъабабилеб цӀехедал вас, газет цӀалулев вукӀарав чи ццин бахъун инсуда тӀаде ахӀдулев вуго: «ХӀинчӀила, эмен, хӀинчӀила, хӀинчӀила, хӀинчӀин абичӀищила жинца дудайин», – абун. Инеги ун херав эмен рокъове жаниве тӀехь босун вачӀуна. Васасда абула: «Гьаниса цӀалейила дуца гъобин», – абун. ЦӀалула гъов васас. Лъабго сон дур бугеб заманаялъ дуца жинда цӀеханила 21 нухалъ гьаб жоялда цӀар щибин абун. Жинца абуланила гӀусфур, хӀинчӀ бугин, жиб-жиб мухалъ мун карандеги къадулаго. Гьединан гӀезарурал умумузул лъималаз нилъеда бихьулеб буго кинаб нилъеца гьезул адаб гьабулеб бугеб. Цо-цо уркьу-уркьу галочкаялъе вачӀун. Яги садакъа къулгьуги рехун тун, дура тундал миллатцин гьабичӀого. Дозул ахӀвал-хӀал цӀуничӀого, цинги нилъеда тӀаде щиб баракат Аллагьас биччалеб? Аллагьас Къуръаналдаги абулеб букӀун бугеб хӀалалъ: بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا. Росаба, шагьарабалъ ругел гӀадамал жал иманги лъун Аллагьасукьа хӀинкъун рукӀаралани, жинца гьезда тӀаде зобаласан цӀадги рещтӀизе букӀанила, ракьалдасан гьезие бижиги кьезе букӀанин абун. Гьелъ Аллагьас нилъее зобги къотӀана, ракьги къотӀана, нилъедаги абулеб бокьараб тӀаса бищейин абун, бакьулъ нилъги руго цоцаца чӀвалел рагъулел. Хадубехун, وارتفعت الأصوات في المساجد, мажгитазда жаниб гьаркьал рухилила. Нужеца хал гьабе, чан ругел мажгитал дагӀба-рагӀиялде, цере ругел дибирзаби рукӀа, цогидал рукӀа сабаблъун дагӀба-рагӀиялде ккун, ахиралда чӀвай-хъваялдегицин ккараб, гӀадамал лъукъиялде ккараб. Ще? Ахирзаман, бицун буго МухӀаммад ТӀаркъарахъияс бицаралдаги релълъун. Къавмалда тӀад вугев чи вукӀинила бищунго гьезул гӀодовегӀанав, إلا من رحم ربه, Аллагь гурхӀарав чини хутӀизегӀан. Кинха дов лъикӀав чи дове вачӀинев, гӀарцухъ гурого нилъеца довги лъолев гьечӀонани дин хал гьабун. Гьелъ байбихьана халкъалда тӀад зулмуялдаса зулму цӀикӀкӀизе. وأكرم الرجل مخافة شره, чи кӀодо гьавулила досул квешлъиялдаса хӀинкъун. Чи веццилила досул квешлъиялдаса хӀинкъун, щай дов убийца вукӀун. Жакъасеб къоялъ гьеб кету чӀвайгицин лъун, доб мехалъ кету чӀван хадув чи хӀинкъулев вукӀун ватани къасе кьижизе, жакъа чи чӀвараб мехалъ чиясе гӀаксалда рахӀатаб макьу щулеб хӀал нилъерги букӀун бугеб хӀалалъ. وشربت الخمور, байбихьилила гӀаракъи гьекъезе يمينا وشمالا, бокьараб тукаде жанире лъугьаниги нилъеда гьеб бихьула кьекъерал шушбуз жиб къачӀараб, гьекъоларесулгицин къасд ккелеб куцалъ. Жеги-жеги хӀалалабги хӀарамабги жубан, وأين القساوة, къасават кибцинги букӀизе бугеб гъуба жаниб гурунани. ولبس الحرير, байбихьилила ретӀел ретӀизе дарайдул, нилъер гьанже гӀолохъабаз меседгицин базе байбихьана. واتخذت القينات والمعازف, байбихьилила зухӀмат къали, аргъан къали хӀалтӀизабизе. ولعن آخر هذه الأمة أولها, ахирияб рачӀаразила авалаб умматалъул гӀадамазе нагӀана кьезе лъугьинила чангияз МугӀавиятие радияллагьу гӀангьуясе кьолелда релълъун. Гьеб заманаялъ нуж балагьун чӀайила бухӀараб гьури бахъиялъухъ, ва гьединанго ракь тӀун жанире иялъухъ, ва гьединанго нужер сифат хвезабиялъухъ. Жакъа нилъеда бихьулеб буго сифатги хвун бугевлъи, цӀарги хун бугевлъи, эбел-инсуца МухӀаммад абун цӀар лъурав, какги ахӀун, къаматги гьабун, шагьаралде нахъвуссидал досул магат лъугьун ватулев. ТӀокӀалъ нилъее хисизе жо щиб хутӀараб? Ва гьаб кинабго нилъеда тӀаде бачӀаралдасан ккола гьебго сурату Румалъул 6-абилеб, 7-абилеб аят. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ГӀемерисел гӀадамазда лъаларила нилъеда релълъун, жакъа нилъ рачила мисалалъ. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا, гьезда лъалила дуниялалъул роскошь, берцинлъи гьабиз. وهم عن الآخرة هم غافلون. Ахираталдаса гьел гъафулалги рукӀун. Цо мадрасаялда обшивка гьабулев кирпичалъул уровеньги лъун букӀана, дос доб кирпич битӀизабулеб, нижеего гӀажаиблъи ккана. Гьаниве цӀализе вачӀанщинав мутагӀалимасда тӀалъезе буго дегъо уровень витӀунда ине вуго, мекъсайда ине вугоин абун. Кин нилъеца материя битӀизабулеб угол-угол рекъон, гьадалъе кьулелъул бащдабгицин тӀаде кьун букӀаравани, хӀакъикъаталда Аллагьас нилъее цӀикӀкӀунги кьезе букӀунги хӀалалъ. Ва ахир гьабун Къуръаналъул аяталдалъун лъугӀизабулеб бу, лъикӀаб битӀараб жо дагьабун бетӀер хьвагӀи гуруго гӀадамазе бокьунгутӀи баян гьабунги гӀемерисезе жакъа нилъер заманаялъ СалихӀица жиндир къавмалдехун вуссун абураб рагӀи, Суратул АгӀрафалъул 79-абилеб аяталда жаниб. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва къала я къавми, СалихӀ гӀалайгьиссаламас абуна: «Я дир къавмила, лакъад аблагътукум рисалата Рабби, жинца нужехъе щвезабунила Аллагьасул рахъалдасан жиндихъе рещтӀараб рисалат. Ва насахӀту лакум, жинца нужее насихӀатги гьабунила. Валакин киниги ла тухӀиббуна насихӀин, нужее насихӀат гьабулев чи рокьуларила ще, шагьваталъ, лаззаталъ асирлъуде гьарун, гьелъул асирлъуда нилъ ругел чи рукӀиялъ, дов наркоманасе жиндиего щулеб кеп-лаззат гурони бокьуларев гӀадинан. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин».